Qeqertarsuartunut aasaanerani isikkamik arsaalluni VM-eqarnissaanut ussassaarutit imaaginnalivipput. Tamannalu aningaasanoorajuttunut unammillernartoqassaqisoq Allorfimmi pisortap oqaatigaa. Hvis du i forvejen har lidt problemer med Eqquiniaasarnerit aqukkuminaatsereerukku taava tamanna immikkut aarlerinartortaqarpoq. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalagaaffeqatigiinnermi siuttut Savalimmiuni ippassaq naapeqatigiinneranni ilaatigut nunanit allanit aningaasaleerusuttunut naalagaaffiup isumannaatsuunissaanik politikkianut sunniuteqarsinnaanerat danskit ministeriunerannit qaqinneqaqqippoq. Kalaallit Airports A/S-ip Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfinnik sanaartornissamut piukkunnartussarsiornermi Kinamiut ingerlatseqatigiiffiannik China Communication Construction Companymik toqqaasimanera danskit naalakkersuisuisa ernumanartoqartillugu arlaleriarlutik oqaatigisimavaat. Naalagaaffeqatigiinni nunanit allanit aningaasaliinerit pillugit atorfilittatigoortumik qanittumik oqaloqatigiinnerup aallartinneqarnissaa nunat siuttuisa pingasut naalagaaffeqatigiinneq pillugu ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigigaat. Oqaloqatigiinnerullu nunat akornanni oqartussaaffinnik agguataarineq ataqqillugu ingerlanneqarnissaa politikerit naqissuserpaat. Suleqatigiinnerullu qanoq kinguneqarnissaa arlaannaataluunniit Siumut oqaatigerusunngilaa. Oqaatigaluguli nunanit allanit aningaasalersuinissamut periarfissat misissorneqassasut. Hvordan skal vi finde et balancepunkt mellem at være åbne for udenlandske investeringer og så ikke være Nunanit allanit aningaasaleerusuttunut tunngatillugu sanngiitsutut inissinnata ammasuunissarput qanoq oqimaaqatigiittumik inissinnissaa nassaarineqartariaqarpoq. Soorlu nunarsuarmioqataanitsinni attaveqaqatigiinnermi pingaarutillit assersuutigalugu nukissiuteqarneq imaluunniit angallannermut tunngasuusinnaavoq naalagaaffiup isumannaatsuunissaanik politikkianut tamakku sunniuteqarsinnaammata. Danmarkimi nunanit allanit aningaasaliisussat qanoq misissorneqarsinnaaneri pillugu suliaq aallartipparput. Tassungalu Kalaallit Nunaata Savalimmiullu ilanngunneqarnissaa ullumi isumaqatigiissutigisarput nuannaarutigaara. Kim Kielsen Lars Løkke Rasmussenillu Københavnimi ullumi ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigaat danskit mittarfittaassanut aningaasaleeqataanissaanut periarfissat misissussallugit taamak statsministereqarfik nittartakkamini allappoq. Tassa Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfittaassanut Danmarki aningaasaleeqataasinnaanersoq qulaajarneqartussanngorpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Isikkamik arsaalluni VM-ertoqarnissaa timersortunik eqquiniaanermik nuannarisaqartunut soorlu ortertartunut neqerooruteqarfiungaatsialereerpoq. Tamannalu aningaasanoorajuttunut unammillernartoqassaqisoq Allorfimmi pisortap oqaatigaa. Live ortertartunut nalinginnaasumilluunniit ortertartunut aasaanerani arsaalluni VM-eqarnissaanut ussassaarutit imaaginnalivipput. Det kan godt være, den enkelte spiller vil se det som et Eqquiniaasoq paradisimiittuussisinnaavoq, uagulli ajorluinnartutut isigaagut. Isikkamik arsaalluni nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniuttoqalerpat arsaattunik nuannarisalippassui qularnanngitsumik nalunaaquttap akunnerpassui isiginnaartassapput. Eqquiniaanissamut ussassaarutinik sunnertinnissaq avaqqukkuminaassinnaasoq Birgit Niklassen oqarpoq. Det her med at spil og sport er så tæt Eqquiniaasitsinerit timersuutillu ataqatigiittorujussuupput. Nunarsuaq tamakkerlugu timersornermik aaqqissuussani nittartakkatigut ussassaarutinik takunngitsoorfiunngiusappoq. Man kan sige, at være Eqquiniaanaveersaarnissaq neqeroorutiniilluunniit sunnertinnaveersaarnissaq amerlasuunut ajornakusoorsinnaavoq. Hvis du i forvejen har lidt problemer med at Eqquiniaasarnerit aqukkuminaatsereerukku taava tamanna immikkut aarlerinartortaqarpoq. Birgit Niklassen naapertorlugu nunatsinni eqquiniaanermik ajornartorsiuteqartut amerligaluttuinnarput. Qujanartumilli amerlasuut Allorfimmi katsorsartittarput pinngitsuuisinnaajunnaarnertillu anigortarlugu. Taakkuli aasaanerani imminnut noqinniarlutik aamma unammilligassaqassanerarpai. Der kommer en sommer med trang til at spille. Der kommer en sommer med mange fristelser. Eqquiniaarusunneq aasap ingerlanerani ussernartorsiortitsingaatsiassaaq, eqqarsaraannimi nalunngilara Danmark ajugaalersooq, taava eqquiniaanissamut ussernartorsiortoqalissaaq. Piareersimanissarlu pingaaruteqartoq Birgit Niklassen oqarpoq. Hvad gør jeg, hvis jeg får trang til at spille? Eqquiniaanissamut ussernartorsiulissagaluaruma qanoq iliussaanga, kina sianerfigissavara, anaanaga ataataga, ikinngutiga illoorara, imaluunniit qanoq iliussaanga, meeqqama assinga isiginnaassavara, ilaqutariinnimi aningaasaatigut eqquiniaanermut atulissagaluarukkit taakku aliasulissapput. Eqqaamassutissiaaqqamik allagartaliorneq isumatusaarneruvoq. Rane Henriksen aningaasanoortarnini pillugu ilaquttani annaanikuuai. Ulloq manna tikillugu eqquiniaanermi, tassa ortertarnini kilisaami sulinermigut ingalassimaartinniartarpaa. VM-illu unammisussanut eqquiniaatitsinissat VM-imilu unammisussanut eqquiniaatitsinissat ussernartorsiortitsisarput. Rane Henriksen 47-nik ukioqarpoq, aningaasanoortarneralu sutigut tamatigut inuuneranut sunniuteqarnerlunnikuuvoq. Sunniunnersussimaqaaq assorujorujussuaq aappaqarniarninnut, meeraqarninni, ineqarniarni, sutigut tamatigut piumasaat tunniussinnaajunnaarnikuusimavakka tamaasa. Aqussinnaanngisaminimmi aningaasat eqquiniaanermut atortarpai. Piffissaq annerpaartaa taakku tassami orternermut atorpaat ulaavernermut. Isikkamik arsaalluni VM-ertoqarnissaa qalliartortillugu ussassaarutit Rane Henriksenip eqqarsaataanut qanipput. Pilerisunnartaqaaq, allaat imatut misiginartarluni mobilikkummi imaat tavinniinnaruma taamatut neqeroorutaa eqqarsaatigalugu. Kilisaami inuttatut internetsimut attaveqarsinnaagaluarluni imminut noqippoq. Qanorsuaq laaversinnaavunga imaluunniit orsersinnaagaluarpunga. Kisianni uanga namminerlu mobilimut imminut killilernikuusimavunga ulorianarnermut aningaasat soorunami atorfissaqartitakka. Meeqqannut atortariaqaramik. Kisianni oqarami nunamiileraangama ingasalluinnartarama. Rane Henriksen aningaasanoortarnini pillugu Allorfimmut ikioqqulluni siorna saaffiginnippoq. Kilisaami inuttaanini pissutigalugu katsorsartinnini ulloq manna tikillugu iluatsinngilaa. Katsorsartinniarnermi nalaani imminut aamma salloqittartarsimavoq. Imminut unneqqaserluffigisarsimaqaanga, ullaaralaakkut ima allorfiliannginninniluunniit ullormut immersuereeriarlunga tunniuteriarlugit taava ipararlugit. Taava allorfimmeereernerup kingorna unnukkuani taakkununnga uteqqillunga imminut salloqittarnerujussuaq. Ortertarnini kiisalu live ortertarnini pillugu katsorsarniarnermini imminut annertuumik piumaffigineq pisariaqarluinnartoq Rane Henriksenip paasilluaraluarpaa ajornaqaarli. Assorujussuaq imminut salloqittarnertarpoq. Soorlu assersuutigalugu ataasiaannarlunga, misilittaaginnarlungaluunniit ataasiaannarlunga pilissavara 2 tiimi iluaneersimallunga, ila piffissarujussuaq maluginngitsoorlugu. Toqaarlunga ataasiaannarlunga pilissavara ilaanni 20-riareersimallunga. Imminut maluginanngitsorujussuuvoq taamatut napparsimalluni aningaasanoornermi. Allorfimmut oqarasuaamut 52 53 43-mut sianertoqarsinnaavoq, allorfiulluunniit immikkoortuisa arlaat attavigalugu. Aammattaaq ajornartorsiuteqarnerluni imminut misiliffiusinnaasoq allorfiup nittartagaatigut misilinneqarsinnaavoq. Kangaatsiap eqqaani aalisagaqarnerujussua ukiuni kingullerni tunitsiviup qerititsivianik malinnaasinnaajunnaarneranik kinguneqartitsisarpoq. Tamannalu iliuuseqarfigineqartoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisumit neriorsuutigineqarpoq. Kangaatsiap eqqaani aalisagaqarluarnera tunitsiviup qeritsitsivianut malinnaajuaannartitsimmat iliuuseqarfigineqartariaqarmallu Siumumeersup Nikolaj Jeremiassenip Naalakkersuisut apeqquteqarfigai. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Erik Jensenip umiarsualiisinnaanermut qinnuteqartut sapaatip akunnerata siuliani aalajangiiffigai. Umiarsuit tunitsiviit akuersissuteqarfigisani ajornartorsiummut aaqqiissutaasinnaasut naalakkersuisumit neriuutigineqarpoq. Umiarsuit marluk nunatta sineriaani avannaani kangerlummiit Kujataani Qeqertarsuaat akornanni tunitsiviusinnaanngorlugit akuersissutinik tunineqaqqammerput. Qulaani taaneqartut aallaavigalugit saarullinnik tunisisinnaaneq ataavartumik uneqattaanngitsumillu ingerlaannarnissaa qulakkeersinnaassagaat neriuppunga, Erik Jensen akissumminni allappoq. Demokraatineersup Nivi Olsenip Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimit sulinngiffeqarallarnerani partiiqatigisimasaminit maannalu suleqatigiissitsisut siulittaasuanit Michael Rosingimit sinniisuuffigineqalersinnaasoq aviisi Atuagalliutit allappoq. Qinersinermi malittarisassat pillugit borgmester Asii Chemnitz Naruppi aviisimit ima issuarneqarpoq: Qinigassanngortittuni sinniisussatut qinigaasoq ilaasortanngortussaavoq. Qinigassanngortittoq pineqartoq kingusinnerusukkut partiimut allamut nuussimanera apeqqutaatinnagu. Demokraatiusimasoq maannalu aamma suleqatigiissitsisoq Tilly Martinussen sinniisussatut siullertut inissisimagaluarpoq. Inatsisartunili ilaasortaavoq marlunnillu atuuffeqarusussimanngitsoq aviisi allappoq. Karrat Kangerluani siorna juunip 17-ianni tassaarsuaqarneraniit sapaatiuppat ukioq ataaseq qaangiutissaaq. Tamannalu Avannaata Kommuniata Naalakkersuisullu Uummannamut tikeraarnermikkut malunnartinniassavaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Simon Simonsen aamma Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen malunnartitsinissamut atatillugu peqataajartorlutik tallimanngorpat juunip 15-ianni Uummannamut tikissapput. Naalagiaqatigiinneq, eqqaaniaaneq taamatullu innuttaasunut kaffillerneq sapaatiuppat ilaatigut pilersaarutigineqarput. Arfininngorpat aamma aaqqissuisoqassaaq, aaqqissuunneqartussalli tamakkiisut suli pilersaarusiorneqartut Avannaata Kommuniani pisortaq Sissut Dorph nalunaarpoq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartartut Kommune Kujallermi ikiliartornatik amerliartormata meeqqanut ukioqanngitsunniit qulinut ukiulinnut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmik pilersitsisoqarpoq. Meeqqanillu angerlarsimaffiup avataanut inissiisariaqalertarneq pinaveersaartinniarlugu iliuuserineqartartut suli amerlanerunissaat aqqutissiuunniarneqarpoq. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisariaqalertarneq. Kommunimi meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisut iliuuserisinnaasaasa kingullersarisarpaat. Angerlarsimaffiup avataanut inissiineq kingullertut taanna aalajangiunneqartarpoq. Tamannalu pinngitsoortinniarlugu angajoqqaanik oqaloqatiginninnerit siunnersuinerillu iliuusissani siulliusarput. Tassa misissueqqissaarnerit ilaqutariit qanoq pisariaqartitsippat, imatut pisariaqartitsippat angerlarsimaffimminni ikiorserneqassallutik imaluunniit ikorfartorneqassallutik imaluunniit taperserneqassallutik. Meeqqalli ajornartorsiortut paasineqaraangata assiliartitsisarneq massakkut aamma atorneqarlualersimavoq. Soorlu ungaruit kiivaa meeqqamut qaninnerullutik, susassaqartinnerullugit soorlu timersornikkut, asiarnerit, angalanerit, asimiinnerit. Taakkua massakkut piffissaq kingullertigut annertusinikuupput angalatitsinerit. Kommune Kujallermi meeqqat 18-it tikillugit ukiullit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnissaminnut utaqqisut 15-iupput. Angerlarsimaffiullu avataanut inissinneqartartut ikiliartunngimmata meeqqat ukioqanngitsuniit qulit tungaanut ukiullit ulloq unnuarlu angerlarsimaffissaat una aggustip qaammataa aallartippat atorneqalertussaq pillugu sisamanngormat ilanngutassiaqarpugut. Angerlarsimaffissaq meeqqanut ukioqanngitsuniit qulit tungaanut ukiulinnut arfineq-marlunnut inissaqarpoq. Kommunilu akissaqassappat pisariaqartinneqarpallu aamma allamik pilersitsisoqarsinnaanera kommunip kissaatigigaa inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Tamannalu pinaveersimatinniarlugu pilersaaruteqartoqarpoq. Angerlarsimaffiup avataani inissiinnginnissaq pinaveersaarniarlugu suliniutit ersaarinnerussuut suliarissavagut. Neqeroorutigisinnaassagut ilaqutariinnut. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu siunnersortaasartut 18-iupput. Narsami sisamat, Qaqortumi qulit, Nanortalimmilu sisamat. Taakkua angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqalertartut qanoq ikilisarneqarsinnaanerat pilersaarusiortussaassavaat. Uku angerlarsimaffiup avataani inissiisarneq kisitsisitigut annertusiartortillugit aamma uagut qanoq pinaveersaartissinnaavagut taakkua kisitsisit qaffannginnissaat. Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut soorlu angajoqqaarsiaasartunut aammalu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinnut inissinneqarsimasut massakkut 92-iupput. Ilinniagaqartut ilinniagaqartunullu ilaqutaasut ulluni makkunani nalliuttorsiutissaqarluarput. Ilinniartut ilinniagartik naammassiniarlugu misilitsittaqattaarput. Pisiniarfimmiunngorniat allaffimmiunngorniallu Qaqortumi ullumikkut misilitsikkamik angusarissaaqisunik aamma ilaqarput. Ukiuni sisamani allaffimmiutut ilinniagaqareerluni minutsinilu 45-ni misilitsereerluni nukaaka angusarissaaqaluni anillammat ilaqutaasunit nuannaarutigineqaqaaq. Oqiliallaqqarujussuarpunga. Oqaasertaleriminaappoq. Ukiunimi sisamani ilinniagaqarnera ullumikkut akilerneqarpoq. Allaffimmiunngorpunga. Ukiullumi sisamat ingerlapallassimaqaat. Uppernarpallaanngilaq naammassilluni kisianni oqiliallannaqaaq. Sooruna uppernarpallaanngitsoq? Karateeqigissaarnermut. Qanoq angisaqaravit? Angusarissaarnissanilumi anguniarlugu ilinniarnini malinnaaffigilluarsimavaa. Apeqqutaanerpaavoq immaqa malinnaasarneq atuagarsornermi taavalu misilitsilernermi piareersarluarnissaq. Pisiniarfimmiunngorniat allaffimmiunngorniallu misilitsittaqattaarneranni ilaqutaasut angajoqqaajusullu malinnaasut amerlammata misilitsiffiup eqqaa inussiassaaleqinanngilaq. Angajoqqaalluni taamatut tulluusimaarnartukuluuvoq taamatut allaffimmiunngorluni panipput aamma pituarigatsigit pilluarnartukuluuvoq taava karateerigissaarluni aammi pilluarnaqaaq taanna. Taamaammat ilaqutaasut nuannaarutissaqarnissaminnut pissutissaqarluarput. Kalaallisuuattaat ileqqiinnaqqinnaratsigit, pigiinnaaqqukkunnaratsigit aamma taamatut imaat, persuarsiortarneq. Tapersersuiuarsimappummi. Soorunami tapersersortuarsimavarput ilinniarnerit atatillugu tamaat. Taava tassa naammassineq tassa soorunami namminiilertussaavoq. Soorunamilu kaffillissapput. Tassa ualimut nalliuttorsiusuup open, illorput ammassooq. Nukaakkalu sungiusaamik suliffigisamini atorfinittareersimavoq. Atorfittaasuunga, praktikkerlunga. Sumi? Arctic Brown Fisheries. Pisiniarfimmiunngorniat allaffimmiunngorniallu 26 Qaqortumi ilinniakkaminnik ullumi naammassipput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Tassuugu silassamik ilimasaarut Maria Gutte Christensenimik saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.